แล้วสิ่งที่อันหนึ่งทำมันต่างอะไรจากได้แล้วทิ้งอ่ะ Oh my god. She said what you did, how is it any different from nail and bail? From screwing somebody and then abandoning them. It's not. That's exactly what you did, Loki. Oh my god. Imagine we went from a world in which Khun Nueng wouldn't even allow Anung to kiss her cheek, would even allow Anung to be in the same bedroom with her, would even allow Anung to hold her. We went step by step by step by step, all these inching little baby steps, to a world where Khun Nueng screws Anung and abandons her. It's so unthinkable. Everything that Khun Nueng did previously to protect Anung from herself, perverted. She not only did the thing she was afraid of, because perhaps the thing that she was afraid of was that she would be with Anung and Anung would somehow get hurt. She leaned into the worst thing that she could possibly do, and she did that. Hello, what is up, my beautiful people? It is your girl AMA, aka Amma. Welcome to the AMR, your one-stop shop for amazing book, movie, series, reactions, and reviews. Okay, so here we are. Okay, season 2 of Like the Series, episode 1, Khun Nueng just woke up after Anung showed up to comfort her, and Khun Nueng was just wilding, okay? Talking about some, oh, I just needed to get this out of my system. Like, I was just doing this. I was just like using you to comfort. Oh my god. So we're about to see what happens, because I don't see how the relationship can survive this. This was like watching someone kick a puppy. It's terrible. Sam ขอโทษนะคะคุณหนึ่งเรื่องอะไรเรื่องเมื่อวานสามไม่ทันคิดนี่เราเหลือกัน2 คนพี่น้องแล้วนะสมบัติก็แบ่งกันคนละครึ่งไงเอ้ยลืมไปเลยตัวเล็กมรดกนี่มันต้องเสียภาษีไหมอะคุณหนึ่งคะคุณหนึ่งจะไม่เสียใจก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ก็ไม่เห็นต้องมาพูดจาทำร้ายจิตใจคุณสามแบบนี้เลยนี่คะสามน่าจะเป็นคนที่รู้จักคุณหนึ่งดีที่สุดว่าเวลาที่คุณหนึ่งเสียใจ You always try to be cheerful whenever you feel sad. That's exactly what Anung does. Exactly. คุณหนึ่งจะทำตัวล่าเริงคนอื่นจะไม่เข้าใจคุณหนึ่งก็ไม่เป็นไร That's why Anung knew to show up. แต่สามที่เป็นครอบครัวคนสุดท้ายควรที่จะเข้าใจคุณหนึ่งมากที่สุด I actually love Sam and Khun Nueng's relationship because, number one, I'm the last member of your family is so poignant. It's so powerful because I guess their parents aren't alive. Grandma just died. Their sister has died. Mon is literally all she has left in this world. And Khun Nueng doesn't even do friends like that. So literally, I said Mon, Sam is all she has left. Right? And so for Sam to show up, and even through her grief, being the person who stayed with grandma, who loves grandma, who understood grandma perhaps on an even deeper level than Khun Nueng, right? Even though Sam has essentially lost yet another mother figure, for her to show up here and say, I'm so sorry. I didn't see it last night, but I should have seen it. I should have seen that you're in pain. I'm all you have left, and I understand you. I see you.
It's so beautiful to me. It's so, and I love this for Sam. I adore it, right? Even though technically speaking, there's no obligation on her to be able to read Khun Nueng's mind. Like, you have to express your emotions appropriately. But the sentiment, right, of I should be the person who understands you. I should be the person who knows you the most. I should be the person who is able to be there for you when you're in pain, even if you can't acknowledge it, is wonderful. And here's the thing. There was a person who saw it. There was a person who was able to be here for her while she was in pain. And there was a person who understood her even better than Sam did. And that was Anang. Even more than her own sister, than the last of her family, than the most beloved, cherished little sister, Anang gets Khun Nueng on like a so deep level, it seems. And I feel like Khun Nueng is realizing that there was somebody here that did see it, did understand, and then you ran her off with a hickey on your neck. ไม่เป็นไรนะ Good job, Anang. เมื่อวานเขาก็ทำตัวแย่จริงๆนั่นแหละ เราเหลือกัน2 คนจริงๆแล้วนะคะคุณหนึ่ง เราไม่ทะเลาะกันได้ไหม She's saying we're not fighting. We're never fighting. เขาไม่เคยคิดอยากจะทะเลาะกับตัวเล็กเลยนะ I would never fight with you, girl. Stop it. What is she talking about? เขา Like ขอโทษนะ whisperer. ที่เขาพูดทำร้ายจิตใจตัวเล็กอะไม่เป็นไร Thank เลยค่ะ you. คุณห That's นึ่ง better. ตัวเล็กโอเคปะเนี่ย นี่กินอะไรมาบ้างหรือยัง Yeah, the overprotectiveness is about to take a surge because this is literally her only family and her grandma died from ซ้ being sick. ำกินอะไรไม่ค่อยลงเลยงั้นเอางี้ เขาไปหาอะไรง่ายๆมาให้ตัวเล็กกินก่อน เดี๋ยวจะไปเป็นลมที่งาน มันจะแย่เอาอะนะ Just that presumption of her place as older sister. And eldest grandchild, actually. We ain't gonna talk about the person you just chased out of here, like, yeah. She did that. Suck it on your neck. Suck it on your neck. It wasn't a dream. It really happened. คุณหนึ่ง เข้ามาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะตัวเล็ก แต่สามเรียกตั้งหลายรอบแล้วนะคะคุณหนึ่ง Because you're in a private moment in your memories and your feelings. ที่คอนี่มัน ถ้าเหมือนไม่เห็นได้ไหม แล้วสรุปคุณหนึ่งจะกลับไปอยู่วังไหมคะ Your palace. Oh, snap. That's your palace. Damn. Are you going to your palace? That's crazy. I actually like the color scheme. I feel like it's sad because this grandma, maybe more than the other grandmas that we've seen in this thing, did genuinely like seem to love her children, and Sam and Mon are proof that she can learn. So it just seems like a shame for her to pass away before all the ish with Khun Nueng got resolved. Like, no closure, no
it's no opportunity to work through, right, the childhood traumas. She's just out of here, and it's just so sad because I feel like Khun Nueng could have had an even more intimate and even more loving relationship with the grandma than Sam does, because they're actually very alike. And so to have it end without any sort of resolution is just sad. สมัยเยกามาวจรังกุสรังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสหคตังยานั And ส I สะ love that slight little bit of reassurance. Like, Sam can't bring herself to smile, but she still makes that attempt to lift the corners of her mouth for Khun Nueng, as if to let her know it's all right, I'm here. And we see Khun Nueng receive that ไปโยตังรูปา and realize that there's somebody else she would like to be here, but isn't. How Khun Nueng? Yeah, you looking for her, aren't you? Empty space where baby blue thing should be. ไปโยตังรัมมนังวาระวาทามารัมมนังมาอิเมธามากุสลา This is all hers now. Her room. Everything's exactly the way she left it. ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมเลย คิดถึงย่าจัง I love that she's actually letting herself cry and letting herself feel it this time instead of running away. Like, you don't always have to go cry by yourself in a room. Like, you get to cry out here. เขาก็เหมือนกัน Yes! It's just unfortunate that Faye looks so pretty when she cries. Like, you look beautiful. Yeah, it's that grandma's room. Grandma was actually fine as hell. I'm not gonna hold you. หนึ่งกลับมาแล้ว คุณหนึ่งจะให้ป้าทำยังไงกับห้องนี้คะ ทำทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ Okay. I hate you people. Why you always gotta be doing this? Why you gotta be feeling all these emotions? Because that feels like the final act of love that she can show her grandma is that willingness to keep her room exactly like it was, so that they have that last piece of memory, just the way her grandma did for her. The time Khun Nueng came in to steal the textbooks from her room, it was dark. She had a mission, she had a purpose. She wasn't able to see, because she came at nighttime, she wasn't able to see the fact that her grandma kept it all the same. The fact that her grandma essentially was saying, at any given point in time, if or when you're ready to come back, I'll be ready to have you. The fact that her room is the same is in and of itself the statement of love that says her grandma does not want to forget her, and that she always has a place with her if she so chooses. And Khun Nueng comes back, and it's so painful because she's finally here.
And these words that she would have loved to be able to say directly to her grandma's face, I'm back, and to see the joy that her grandma has, she doesn't get to because now her grandma is dead. So she's telling her grandma's portrait. And when asked, what should I do with the room? She's saying, just like her grandma said, keep it exactly like it is, because her grandma will always have a place of love with her. She's not trying to forget her. And now that the grandma is dead, we see the love that was underlying all the pain and all the anger that Khun Nueng had. And it's just fucking insane that it was just that little bit too late. Y'all told me to keep tissues on hand. I didn't believe you. I should have kept the tissues. God damn. หนึ่งคิดว่าย่าจะอยู่กับหนึ่งไม่ไปไหน We always think แต่ที่ว่า that the people in our lives, our parents, our grandparents, they're not gonna die. Like, death is always this. Death is always this abstract idea until it happens, and then it's like, whoa, this thing is actually real. Yes. วันนี้ไม่มีย่าแล้ว ไม่มีอีกแล้ว หม่อมท่านยังอยู่ที่นี่นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ให้คนขึ้นมาทำความสะอาดห้องย่าทุกวัน เหมือนตอนที่ย่ายังอยู่นะคะ ค่ะหนึ่ง You'll never be gone forever. See you, Grandma. Can't sleep, huh? Need somebody to sleep with you and hold you a little bit, huh? You should realize Anang wasn't there. And she wanted Anang to be there. หนึ่งคิดว่าเรื่องเมื่อคืนมันคืออะไร ความรัก มันใช่ความรักเหรอ สำหรับเขามันใช่ สำหรับหนึ่งเป็นแค่อะไรสักอย่าง It's the fact that she started off whatever she was gonna say with calling her something. Just something is already wildly freaking inappropriate. ที่ทำให้ลืมเรื่องร้ายๆไปได้ She said, I just use you to forget the bad memories. I don't love you. Don't get this twisted. I don't love you. I just used you to forget. Oh, that's crazy. Why หนึ่ did งบ you อกเอง say ไม่ใช่ that? หรอ ว่าเป็นให้ได้ทุกอย่าง นั่นแหละ คือสิ่งที่ให้หนึ่งเป็นเมื่อคืน Like, she trusted you with all of herself to the point where she said, I'll be anything you need me to be. And the thing that you chose for her to be for you was a thing to be used. You violated the intimacy. You better talk some turn. I know that. I can't even comfort you right now. Like, I'm with you for your grandma, but what you did to another, she didn't deserve that. Like, God, the kid did everything right.
how empty this big ass bed is. Ooh. Is it Anand's mom? ว่าไงโฟกโทรหาเราดึกๆมีอะไร ที่ไหน They can't find her. เดี๋ยวนี้มีเพื่อนที่สนิทถึงขนาดไปนอนบ้านด้วยเลยเหรอ จะให้ไปนอนที่ไหนอะ Wait, not that they can't find her, but she went to someplace crazy. Yeah, you of all people should know that grief will push people to do and say crazy things. I think one of you told me not to watch the previews, right? So I'm just gonna skip past this preview to the next, right? I'm just gonna skip past the previews and all that. อันหนึ่งอยู่ไหน Is a bar? Oh, อันหนึ่งอยู่ไหน อยู่ข้างในครับ because she can't go. The Khun Nueng of old would have stormed over there, pulled Anang by the wrist, said, "What are you? We're going home." But now she's hesitating because she has to face Anang after all the terrible things that she said to her, and that would be hard for anybody, especially someone who said the kind of crazy shit you said. Like, what right do you have to tell her not to be here and not to be upset? You're the reason she's upset. หนึ่ง นี่คือต้องเมามากเลยนะคะเนี่ยถึงได้เห็นว่าเป็นอันหนึ่งอะ เหลวไหลใหญ่ละ อันหนึ่งจริงๆด้วยไม่เจอกันนานเลยนะคะหาย มาอยู่ที่นี่ทำไม กลับบ้านกับอา ชีวิตวัยรุ่นมันก็แบบนี้แหละค่ะถ้าไม่ให้สนุกตอนนี้จะให้สนุกตอนไหนอะ She looked at her like, what? ถ้าไม่ให้สนุกตอนนี้จะให้สนุกตอนไหนอะ What? I love this kid. I love it. Look, she has to be a kid because she's way younger. Well, not way younger, but she's younger than me. So she'll always be a kid, but she's the kid. You know what I'm saying? She's the kid. She looked at her like, you got a problem with that? All the boundaries are broken down, bitch. All the boundaries are broken down. Oh my god. She's right in the sense that this is this is college life in a sense, and that would be fine if it wasn't for the fact that we know that she's just endured a very significant emotional heartbreak. And so we can't trust you to drink responsibly the way we could have before. And if you get drunk in a place like this, that is a danger to you. So the reason why Anang can challenge her is because Khun Nueng said, I don't love you. And this meant nothing. You were just something to forget. So the question of, are you bothered by me out here living the normal college life, even if it's something that technically puts me in danger? It's the challenge of, why do you care? I thought you said I meant nothing to you. จะให้สนุกตอนไหนอะ กลับบ้าน It reminds me of Anang calling Khun Nueng's bluff when she said, I want to kiss your cheek, and Khun Nueng was like, no, and Anang was like, all right, then I ain't gonna study. I'm gonna get sent out of here to America. We'll just see what happens, right? จะรีบไปไหนเหรอ Whoa, ดื่มอีกสักแก้วนึงสิ bitch. เราไม่ชอบ Yeah. ผู้หญิงเขาบอกไม่ชอบ ไม่ได้ยิน ก็แค่ชวนเต้นเฉยๆเอง ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย You were just trying to get her drunk. Shut the fuck up.
we see you like bitch แล้วนี่เป็นใครพี่สาวเหรอ Khun Nueng began Anung's villain arc, and when I tell you that I love it, Khun Nueng. she said that the way you spit in someone's face, she gave the answer that Khun Nueng is always giving, the answer that Khun Nueng is always acting like, who is this to you? And after the night that they had, the intimacy that they had, the pleasure and exploration and comfort that they had, Khun Nueng destroyed it, and Nueng is here dealing blows with, she's my mom's friend. And it's just the look of challenge in Nueng's eyes. She knows full well. So you see, it's not so much that Nueng genuinely believed that Khun Nueng didn't love her. I think the pain for Nueng comes from the fact that she knows that Khun Nueng does love her, and despite loving her, could sit there and say those things. สาวเหรอ Khun Nueng. She said that like she was fighting, and then she asked her what? เขาว่าไงนะ เพื่อนแม่ That felt like I'll show you, mom's friend. เราเป็นทุกอย่าง Who wrote this? Please send them flowers, okay? Send them flowers, send them bouquets, send them baskets, okay? Hampers, whatever you want. There was a point in time at which Nueng said, I can be everything, right? I can be anything you want me to be. Now Khun Nueng says, I'm her everything, right? Which is a return of the sentiment, but it goes beyond it because she's not saying I can be anything you need. She says, I am everything. I'm her friend, I'm her lover, I'm her protector. I am everything. And it's a giving of self, right? She didn't say she is my. She said I am her. The fuck did you do this last night? You know what? You just be creating problems, and yeah, you show up, but like you're showing up to clean up the mess you made. Like you didn't even have to do all this. เพื่อนแม่ เราเป็นทุกอย่าง อันนั้นจะมายุ่งอะไรด้วยเนี่ย เขากำลังสนุกอยู่กับเพื่อนเลย Well, those aren't your friends because I'm pretty sure we've never seen them. Like, those are just students you happen to know on campus. ชายแต่อ่างขนาดนั้นมึงจะกล้าพูดอีกเหรอว่าสนุก She said, yeah, that's fun. กลับบ้าน ไม่กลับ เขาบอกยายแล้วว่าเขาจะไปทำรายงานบ้านเพื่อน ถึงขนาดโกหกยาย เพื่อที่จะมาที่แบบนี้เนี่ยนะ เพราะว่าหนึ่งจะมายุ่งอะไรด้วยอะเราไม่ได้สนิทกันแล้วจำไม่ได้หรอ หนึ่ง ผมว่า Oof. I feel the vindictiveness in Nueng. Every word out of her mouth has been an attack. She speaks like she's fighting. It's so interesting to see all of Nueng's cuteness and softness and playfulness turn into anger. Like, that's crazy. That's also kind of sucks to see, but that's beside the point. เราอย่ามาทะเลาะกันตรงนี้เลยครับ I actually appreciate that he called. นายเองเหรอพี่พอ I actually appreciate that he called Khun Nueng. She could have hurt herself and he was looking out. I respect บ้าน it. หนึ่งมา อุตส่าห์ยอมเป็นเพื่อนด้วย ถ้ารู้ว่าจะทำนิสัยขี้ฟ้องแบบเนี้ย ไปเลยนะ จะไปไหนก็ไป หนึ่ง
doesn't deserve that. And now Khun Nueng is realizing just how much she hurt her. Like, it's now in front of her face. Like, ท่านี้คือการเรียกร้องความสนใจจากอาหนึ่งทำสำเร็จแล้ว it's funny because the look I'm seeing on her face now is similar to the look that we saw in, should I say, the beginning of episode 6? That mix of longing and pain. And again, here's the thing. There's no point in trying to get somebody's attention by hurting yourself if you think that they don't care. You only get somebody's attention when you know that they care and you know that they're going to show up, right? So whether on a subconscious level or on a conscious level, this is Nueng expressing the pain and the hurt that is inside her. But even as she's doing it, even as she's calling out Khun Nueng for pretending like they are nothing, she knows that they're something. It's the only reason why she can stand here and make weapons out of the lie that they're nothing. ท่านี้คือการเรียกร้องความสนใจจากอา And Khun Nueng gets it, and Khun Nueng is taking accountability for it. I know this. หนึ่งทำสำเร็จแล้ว กลับบ้าน ไม่กลับ โอเค ไม่กลับก็ไม่กลับ อะไรอะทำไมอันหนึ่งยอมแพ้ง่ายๆแบบเนี้ย ถ้าเขาบอกว่าไม่กลับอันหนึ่งก็ต้องบังคับเขาดิ เราคิดว่าอาไม่รู้ ว่าหนึ่งต้องการอะไร She said, what? You're just gonna give up like that? If I say I don't want to go, you have to force me. You have to show me that you care. And Ananga is saying, you think I don't know what you want? You think I don't know that this entire thing, you going out, you drinking, was a desperate cry for my attention? Okay, so you know that she wants you to show you care. Oh, Yoko, baby. Anang, baby. So what are you gonna do about it? เราคิดว่าอาไม่รู้ ว่าหนึ่งต้องการอะไร กลับวัง Because I suspected, and I feel like Khun Nueng is confirmed. When she said, at first she said, go home, right, to Nueng. And that meant go home to grandma, blah, blah, blah. But the second time when she said, let's go home, I feel like she was saying, let us go home. Because then she said, we're going to go back to my palace. That sentence. That sentence is just so sexy. I had to appreciate that for a moment. Imagine you're fighting with someone and then they say, we're gonna go back to my palace. It's just like, well, shit, okay. You got a palace? You got that big palace energy? Okay. กลับวัง ขอบใจนะที่ดูแลหนึ่ง เดี๋ยวเราดูแลเอง I'll take it from here. That's how I got her. You did good. Well done. เขาไม่ไป หนึ่ง ปล่อยเขา ไม่มีอะไรหรอกค่ะป้านิ่มไปพักเถอะ It's แล้วจะให้ clearly ป้าจะ something. ไม่ต้อง เดี๋ยวให้นอนที่โซฟานี่แหละ Looked at her like, bitch. After everything you put me through, you're gonna let me sleep on the sofa? Her face is like, what the fuck? Oh my god. This is some bullshit. หนึ่ง
ไปไหน ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่ Because you keep hurting her. ถ้าจะพามันนอนโซฟาเพราะสงสารน่ะก็ไม่ต้อง เขาดูแลตัวเองได้ She doesn't want it to come from a place of like guilt or responsibility. She wants it to come from a place of caring about her and loving her. So if this is about you feel sorry for me, so I'll just sleep on the sofa, and then she's like, fuck you, I don't need you. โอเค That's the second time Khun has said okay. And that's the second time that Khun has accepted, right, the emotions that Yoko is giving. And I love that because she's not trying to tell her that what she's feeling is wrong or that she shouldn't feel that way. We see Khun accept this is it. This is the state of her emotions. And we see Khun do what Khun does best, which is listening to the in-between of what Anung wants. Because if Anung is really good at giving Khun what she wants without having to be told, Khun is really good at giving Anung what she wants as or when Anung asks, right? Khun went from, in episode 6, giving Anung exactly what she was asking for, to season 2, episode 1, being able to read between the lines of what Anung doesn't or cannot ask for and give that to her, right? So you think I don't know what you want? And here, when Anung says, if you're letting me sleep on the sofa because you feel sorry for me, then stop. Khun listens, Khun hears that, Khun sees that, and she says, okay. เขาดูแลตัวเองได้ โอเค อยากจะทะเลาะใช่ไหม And this is what it's really about. Because Anung clearly does want to fight, right? Anung has wanted to fight from the moment that Khun showed up. And Khun's like, okay, you want to fight? You want to talk about it? Let's fight. ได้ พร้อมละ มาเลย อันหนึ่งจะมายุ่งทำไมอีกอะ ก็หนึ่งไปในที่แบบนั้นนะ No, that's not the answer. It's because I care about you. That's the answer. แล้วถ้าอาไม่ไปเจอ คืนนี้หนึ่งจะไปนอนที่ไหนหรอ บ้านเพื่อน หนึ่ง It's just the spitefulness. You know what I'm saying? It's the spiteful vindictiveness. เดี๋ยวนี้มีเพื่อนที่สนิทถึงขนาดไปนอนบ้านด้วยแล้ว ก็แล้วจะให้ทำยังไงอะคะ จะให้ไปนอนที่ไหนอะเพิ่งโดนทิ้งมาแบบไร้เยื่อใยเป็นได้แค่ที่ระบายอารมณ์ ถ้าโกรธอา ก็มาลงที่อาสิ ไปลงที่ตัวเองทำไม ถ้าโกรธก็ให้มาลงที่อา ก็พูดง่ายนี่หนึ่งเคยคิดถึงใจเขาบ้างปะ It's a parallel of what they said to each other before, when Khun said she would allow Anung to be mad at her. And even just that statement was just indicative of the vast difference in their power dynamic for you to be able to say, I'll allow you to be mad at me. And Anung was like, I can't imagine myself ever being mad at you. So to have that sort of a block already in place, for you to say, if you're mad at me, just take it out on me, is not that easy. And, you know, taking it out on herself is perversely the surest way to hurt you. สิ่งที่อันหนึ่งทำอะเป็นโคตรแย่เลย พอแล้ว ทำไมอะรับความจริงไม่ได้เหรอ แล้วสิ่งที่อันหนึ่งทำมันต่างอะไรจากได้แล้วทิ้งอะ Oh my god. She said what you did, how is it any different from nail and bail? From like screwing somebody and then abandoning them. It's not. That's exactly what you did, Loki. Oh my god. Imagine we went from a world in which Khun wouldn't even allow Anung to kiss her cheek, would even allow Anung to be in the same bedroom with her, would even allow Anung to hold her. We went
step by step by step by step, all these inching little baby steps to a world where Khun screws Anung and abandons her. It's so unthinkable. Everything that Khun did previously to protect Anung from herself, perverted. She not only did the thing she was afraid of, because perhaps the thing that she was afraid of was that she would be with Anung and Anung would somehow get hurt. She leaned into the worst thing that she could possibly do, and she did that. พอได้แล้ว มากับอา ไม่ไปเขาไม่ไป อย่าดื้อ เขาไม่ไปปล่อยเขา เหนื่อยฟังอาก่อนได้ไหม จะพาเขาขึ้นมาที่นี่ทำไมคะ หรือว่ากลัวคนอื่นจะได้ยินเหรอว่า Oh, are you afraid that somebody might hear what you did to me? Is the language of a victim speaking about their abuser. And it's so fucked up that this is where we are now. But, well, I mean, you could say that Anung took the initiative in that scene, you know, say, like, just to be clear, like, Khun didn't actually take advantage. If anything, it was just, if anything, Khun was on the receiving end, you know, of Anung's comfort, right? But the fact that Anung's using this language means that on some level, in her mind, this is how it felt to wake up that morning and to be rejected by Khun. It is something that was done to her. It is a hurt. It is a violation. It is a form of emotional assault. ทำอะไรเขา Can't hold her on that. แล้วอาไปทำอะไรหนึ่งตอนไหน คืนนั้นมีแต่หนึ่งทั้งนั้นแหละที่ทำอา That's แล้วมันต่างกันตรงไหนอะคะ ลึกซึ้งกันแล้ว แล้วอันหนึ่งมาบอกว่า ให้เขาทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันหนึ่งทำแบบนี้กับเขาได้ยังไงอะเงียบไปทำไมอะคะ And it's funny because if she really didn't want to be here, she wouldn't be here. Like Anung is saying, she wants answers. And the only way she could have, the only way you can weaponize, like I've already said, like she knows that Anung, if she knows that Khun cares about her, the question isn't Khun caring about her, it's how could you do this to me when I know you care? อันหนึ่งเห็นเขาเป็นแค่ที่ระบายอารมณ์ จะทำอะไรกับเขาก็ได้ โดยไม่ต้องสนว่าเขาจะรู้สึกอะไรอะ Because that's what it meant. Is that what you're saying? Like, Anung, you said she's adorable. You said she's lovely. You said you love her. You said you can't imagine that anyone could be around her without loving her. This is the person that you told. Like, this person who you have treated as precious and protected and did your level best to fight for. This person is the person that you told that you could, because she loved you, you could take her love and you could use that love to do whatever you wanted to her. And you could treat her any way you wanted. It's like spitting in the face of her love. That's what it's like. It's like literally spitting in the face of her love. เพราะมันก็มีแต่เขาไง ที่รักอันหนึ่ง แล้วมันก็เป็นแบบนั้นมาตลอด ใช่ไหมคะ And it's echoing that place of deep need that we saw glimpses of in episode 5 and in episode 6, that inner pain in Anung's eyes when she asked the question of, can you love me? Everything Anung did just reinforced the idea that Anung is the only one who feels actual love in this relationship. And that's the reason why Khun could do that, because maybe Khun cares, but
clearly, if you love me the way that I love you, how could you do that to me? ใช่ไหม หนึ่ง And she's waiting for an answer, and the longer Khun Nueng is silent, the more it seems like she's agreeing with her, and that's just hurting her more. You're hurting her a lot. Just put the girl out of her misery. Damn. อันหนึ่งจะทำอะไรคะ Nah, Khun Nueng, baby, you have to use your words on this one. Like, I know what you're trying to say. She said, "What are you doing?" And Khun Nueng looked at her, and Khun Nueng's expression and the emotion in her eyes said her answer was loving you, right? What are you doing? Loving you. But you can't fix this with physical intimacy now. Like, this needs words to fix, because you broke it with words. You gotta fix it with words. You gotta put on your big girl panties and use your words. If you sleep with this girl again without clearing up this shit fest, I will have to beat the crap out of you. Use your words. อันหนึ่งจะทำอะไรคะ That expression says loving you. No more battery, no more pretense. I miss you. That's a start. Say some more. นี่คือการง้อใช่ไหมคะ Anang wanted to lean in and had to catch herself because she still hasn't said nothing. Are you trying to apologize? Bitch, say you're sorry. Goddamn. I mean, you still hurt my feelings and stuff, you know what I'm saying? Like, you were out of pocket, like, it's kind of crazy, you know what I'm saying? Okay, you know what I'm saying? Like, it's not like I'm saying yes, but I'm not saying no, you know what I'm saying? Hey, yo! I can't. Oh, they're trying to kill me. Okay. Because she looked at Anung like she was challenging her. She said, "Are you trying to make it up to me?" And Khun Nueng took that little step back, and she looked down at her, and she started unbuttoning, like, "What do you think?" And I'm just like, I mean, okay. I'm still gonna need that apology later, you know what I'm saying? Like,อาจจะนับ1 ถึง 5
ถ้ายังไม่เลิกสงสัยอาจจะติดกลับเข้าไปทีละเม็ด Oh, I'll count 1 to 5. If you don't stop being curious, I will start closing up my buttons one at a time. So what, you're trying to tell her to stop asking so many questions and to just go with it? I appreciate your mad sexiness. I do. Okay. And even this whole counting 1 to 5 thing is giving me shivers. Okay. But like, also, you use this girl like she was a dirty rag, and then you threw her away. You cannot fix it like this. Like, we know she's attracted to you. She knows she's attracted to you. And in a sense, this is you making an offering of yourself. You're like, this is what you want, right? Okay, I'm gonna give you what you want. But now you've made a mistake because you haven't listened. This, as physical as you are, this alone is not enough to prove your love at this point. Okay? อาจจะนับ1 ถึง This is gonna be bad. I just know it. This is not gonna end well. 5ถ้ายังไม่เลิกสงสัยอาจจะติดกลับเข้าไปทีละเม็ด How can you overload this poor baby like this? 1 เปล่านับอยู่ 2 หนึ่งจะใช้วิธีนี้ง้อเขาเหรอคะ แล้วมันได้ผลไหมอะ For the record, no, it doesn't work. Okay? It works if you're supposed to clean the dishes and you need to clean the dishes, or if you say you change the light bulb and you need to change the light bulb. Like that this works great for. I personally recommend this. Okay? Okay. But and the coma's out. You have dealt emotional damage of a magnitude I haven't seen in a while. You cannot paper over it with sex. And also, the audacity, because you literally did the most fucked up thing imaginable, right? And to make it up to her, you're like, I'm so confident that I am what you want, that my way of making up all this fucked upness to you is making myself available. This is what you want, right? I'm giving this to you. It just, there's too much power on Khun Nueng's side of things. Too much power. Too much power. That's crazy. That's crazy. ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะง้อ I am the gift to humanity. Here, receive me. And the awesomeness of my sexy body makes up for literally anything that I could have done wrong. Girl, come on. Even the fact that you can say to make it up to her, you gonna get naked, is wild. It means you are well aware of how much Anung loves you. Like, ถ้าวันนั้นมีสติสักนิดนึง
I never would have said those เรื่องทุก things. อย่างมันคงไม่เป็นแบบนี้ I'm sorry. ไหนจะพ่อแม่หนึ่ง ไหนจะย้ายหนึ่ง มันวุ่นวายไปหมด A lot of pressure on แล้ว you. ทำไมอันถึงต้องไปสนใจความรู้สึกคนอื่นด้วยล่ะคะ Because she's an adult, and that's how it works. Being an adult means having certain duties and responsibilities, and it means when you're dealing with other people, especially with other people's daughter, you do have certain obligations to them. It's just the way it is. It's never gonna be just about you two. It is impossible. นี่มันเรื่องของเรานะ It's about you, but there are things you have to sort out. แล้วที่เขาเคยบอกว่าเขารักอันหนึ่ง I used to tell you that I love you. Past tense. เขาก็รักอันหนึ่งจริง I mean it. Present tense. ๆแล้วมันก็ไม่เคยเปลี่ยน My feelings never change. มึงฟังอานะ หนึ่งอายุยังน้อย หนึ่งยังมีโอกาสเจอคนอีกเยอะแยะมากมาย วันนี้หนึ่งอาจจะบอกว่าหนึ่งรักอา แต่ในวันข้างหน้า Amongst are here fighting for this relationship. God damn. I just have to love Anang. I just have to love her dedication to the love. You know what I'm saying? You're still young. In the future, you might meet many people. That is a fact. But you know what? It's true for all your life. When you're 30, you might still meet other people. When you're 40, you might meet other people that when you're 50. The idea of, oh, you might meet someone being a barrier to a relationship isn't a very sound one, because you're always going to meet people and they might be more interesting and they might be more beautiful and they might be sexier or whatever. But when you meet a person and you love them, you make a commitment. And your moments with them are uniquely your moments with them. And so what happens is, even when you do meet other people and they might be more entertaining or funnier or sexier or whatever, they still cannot match up to the intimacy that you've built with your person, right? That's why we have the ability to choose people. We choose, and in our choice, we say we are well aware that there are other people in this universe, right? That may have characteristics similar to yours, exceeding yours, but I don't want them. I want you. Because regardless of the characteristics that a person may have, everyone is unique in their personality. So when somebody says they want you in all your unique personality, you don't need to be afraid that they're gonna meet other people. They've chosen you. They like you. They're keeping you. It's you. Anang said, be quiet. เขาก็อยู่ตรงนี้แล้วไงคะ คนนี้ของเขา Yo, Anang said the person that I'm going to choose or want to choose in the future is right in front of me. Sorry to hear. You're my dearest. I hear you, Miss Daddy. I hear you. เขาก็อยู่ตรงนี้แล้วไงคะ คนนี้ของเขา You see that move Kanang so much. To be loved, to be cherished. And for me, it's in her eyebrows. Right there. You can see the weight of that emotion. We're
ทำแบบนี้กันอีก Will you be there when I wake up? Will you be there tomorrow? Will you leave me again? เขาจะถูกทิ้งอีกไหม เพราะอาใช่ไหม หนึ่งเลยเสียความมั่นใจแบบนี้อาขอโทษนะ ไม่เป็นไรนะ เขาร้องไห้ทุกวันเลย It's reminding me of two things. It's reminding me of the first time when Anang lost her confidence because of because of Sam, and the violence of Khun reaction and how mad she was, and the difference now. And of course, it could be because Khun is very aware of what she did to cause it. But I love that we do have that switch from being mad at her for how dare you lose your confidence to comforting her and saying, if you've lost your confidence and I want you, I will help you get it back. I want you. And it's also reminding me of that moment when they had that first fight, after Khun blew up and got upset and she wanted to make it up to Anang, and again she didn't use her words, so she drew a picture and she gave it to Anang and she was like, how are you doing, are you sleeping, are you eating, are you alright? And Anang was like, yeah, I'm sleeping fine, I'm eating fine, I'm alright. I love that Anang offers this information, offers this vulnerability. I cry every day. I'm not sleeping, I'm not eating. There's no more pretense between them. This is the end of all pretension. Now they know exactly what they are. There's no denying it. There's no walking away from it. You are my dearest. And when you left me, I cried every day. วันเลย อาขอโทษ อาจจะทำให้หนึ่งมั่นใจเอง หนึ่งจะเชื่อใจอาได้ไหม I don't know. That's a lot to ask after last time. You gotta earn that shit back. We give the gift of trust, but when trust is broken, it has to be earned back, right? There's nothing wrong with letting somebody who's determined to earn that trust back do their thing, but you cannot demand trust back after it's been broken. Like, trust initially is a gift, okay? Trust after that, you gotta earn that shit. Isn't holding back anymore. Canuck isn't holding back anymore. Okay. All right. Okay. Okay. Not biting her chin and the way Anang smiled. Oh my god. It's seeing her like this, like seeing her under Khun Nueng, freaking breathless with desire. อาว่าครั้งที่แล้ว หนึ่งมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะ I'm gonna show you some things, okay? Teach me, sure.
อาจจะสอนหนึ่งเอง Did I say Anung was daddy? Anung has her daddy moments, but there's no daddy like Anung daddy. She said, I think you have so much to learn from last time. I'm gonna teach you.อาจจะสอนหนึ่งเอง อันหนึ่ง อันหนึ่ง อันหนึ่งไม่ได้ไปเที่ยวผับกลางคืนหรอก That's the way she couldn't help but say her name. Okay. So, Anung got ravished last night? Okay. Alright, okay. This is what last time should have been. Jesus. But she had to go home. She had to make peace. She had to see her grandma's portrait. Realize her grandma loved her. เป็นอะไรอ่ะ Hangover. เวียนหัวเหรอ ทำไมเขาถึงมาอยู่ในชุดนี้อ่ะ นอนต่ออีกสักนิดไหมหนึ่ง นี่อาคุยกับหนึ่งอยู่นะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินค่ะ เขาแค่กำลังสับสนอะ Like what? สับสนอะไรคะ ก็เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ Shut เขา up. จำอะไรไม่ได้เลย Shut up! There's no fucking way. There's no fucking way. Oh my god. There's no way. That feels so oof. Oof. Oh, Kanung is never going to forgive herself. She's always gonna feel like, oh, no, no, no. สงสัยจะแฮงก์นะเนี่ย มานอนต่อมา ไม่เอาอะค่ะ เดี๋ยวปวดหัว แถมวันนี้เขายังมีต้องไปทำรายงานที่ห้องเพื่อนอีก เพื่อนที่ไหน The same way that Kanung woke up and pretended or wanted to pretend like nothing happened, Anung has woken up and is acting like nothing happened. ก็
เพื่อนที่มหาลัยไงคะ ปีหนึ่งแล้วก็งานเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ไม่ต้องหรอก วันนี้เรียนเสร็จแล้วรีบกลับบ้านนะ เดี๋ยวอาไปรับ ไม่เป็นไรอะค่ะ หนึ่งเกรงใจ นี่จะบอกว่าจำเรื่องเมื่อคืนไม่ได้เลยงั้นสิ ทำไมเหรอคะ เมื่อคืนมันมีอะไรเกิดขึ้นเหรอคะ หนึ่ง Oh shit, you created a supervillain is what the fuck you did. Because Anang is literally doing what Khun asked her to do the last time they slept together, but here it's the inverse. So before it was Anang pouring out her emotions and pouring out her love and giving Khun comfort. And here it was Khun pouring out her emotions and pouring out her love and giving Anang comfort. So in acting exactly the way that Khun asked her to act before, she's showing Khun exactly what it feels like or what it felt like to be in that position of giving somebody your all and yourself and to have them throw it away. That's crazy. คิดว่าอาโง่มากนักเหรอคะ อ๋อ จำได้ละหนึ่งต้องการอะไรจากความสัมพันธ์เมื่อคืนเหรอคะ ถ้าหนึ่งไม่ได้ต้องการอะไรอ่ะ ก็ทำเป็นเหมือนมันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นสิคะ หนึ่ง เขาว่างั้นเรามารีเซ็ตใหม่ ให้มันกลับไปเป็นศูนย์เหมือนเดิมดีไหมคะ Because this is what it felt like to be woken up and told those things. And the disbelief, the what are you saying? The how could you say that? The what do you mean by you don't remember? We made love last night. That is everything that Anang was feeling. And this is Kanang realizing that. This is her being like, okay, all right, I get it. ได้ ถ้าหนึ่งต้องการแบบนั้นก็ได้ งั้นก็คิดซะว่า มันไม่เคยเกิดขึ้นก็แล้วกัน But this is where you failed the test. You're not supposed to agree with her. She told you last night in the club. She wants you to fight. She's teaching you a lesson. But she wants you to fight. Everything she said last night was true. You're my dearest. My feelings have never changed. All of that is true. She just wants you to know what it felt like and to fight, which is fair. Like, look, when I tell you, like, I love Anang, she is in love with you head over heels, but she's also no pushover. You can't treat her like dirt and just go scot-free. She will show you what that shit felt like. Like, she was in love, they had their moment, and she woke up and she said, let me just teach you a little bit of a lesson right now. Let me show you what that felt like. And you see the pain on her face because you're not supposed to fall so easily back into let's pretend nothing happened. ค่ะ Gotta keep up with these things. She's like, what just happened? The way she was อันหนึ่ง looking ไป at เที่ยว her กับผู้ชายกลุ่มนี้ The way she was looking at her picture, bro. อันหนึ่งไปเที่ยวกับผู้ชายกลุ่มนี้เหรอ ครับ ผมไม่คนคอยจับตาดูเอาไว้ ไม่อยากให้ลูกสาวไปยุ่งกับเด็กเกเรกลุ่มนี้ ลูกสาวคุณนี่เสน่ห์แรงไม่เบาเลยนะ คุณหนึ่งมันใช่เวลามาพูดเล่นไหมครับ ไม่ได้พูดเล่น It's true. ชม ระวังนะถ้าหนึ่งรู้ว่าคุณให้คนไปตามถ่ายรูปแกแบบเนี้ย
แกจะโกรธเอา ก็อย่าให้แกรู้สิครับ You said that way too happily. That feels naive. The point isn't that I won't let her find out. The point is you, is already on thin ice, shouldn't be doing things that your daughter wouldn't want. Like you have no goodwill. You have nowhere to go. If you get one more strike, you're out of here. That's the point. แล้วคุณคิดจะบอกเรื่องนี้กับฟ้าไหม เขากลับต่างประเทศไปแล้วนี่ครับ แล้วอีกอย่างอันหนึ่ง She just left like that. She didn't say nothing to nobody. ก็สนิทกับคุณหนึ่งมากกว่าฟ้าด้วย หรือว่าผมควรจะเป็นที่ปรึกษาให้ลูก Please don't. ยังไง ก็เป็นพ่อที่เข้าอกเข้าใจลูก เพราะว่าถ้าเกิดผมไปบังคับอันหนึ่งเนี่ยเขาก็คงจะต่อต้าน และก็ไม่มีวันที่จะสนิทใจกับผม พอผมสนิทกับลูก ผมก็จะชวนแฟนลูกมาที่บ้าน ทีนี้ทุกอย่างก็จะอยู่ในการควบคุมของผม That's actually a smart parenting strategy. If you can't stop them from doing it, have them do it where you are around to supervise and manage. It's pretty good. คุณว่าดีหนึ่งก็ว่าดี งั้นถ้าได้เรื่องแล้วเดี๋ยวผมโทรบอกนะครับ Her with the boyfriend is just กลับก่อนนะครับ killing, isn't it? We shall see.ยูสีที่ไอชอบไม่มีอีกเหรอ ยังไม่ได้หรอ ไปดูอีกร้านกาแฟได้ปะ นี่มัน3 ล้านแล้วนะ Who is this bitch? Why is it that whenever Khun Nueng feels threatened or jealous, her first reaction is, I'm gonna find someone else? You're giving someone with the emotional trauma of rejection and abandonment because your attitude is always, I'm gonna leave you before you can leave me. ไอโน้ Who is แต่มันไม่ this มี shit? อ่ะ ให้ไอทำไงอ่ะ แล้วร้านนู้นน่ะ ร้านนู้นไม่สวยอ่ะ อุ๊ย ร้านนี้ก็ดูดีนะ ไปไหม ไปเถอะ ยู ฮะ เราไม่ชอบแม่ใครเกาะแขนอ่ะ Just sort your shit out, Khun Nueng. อะไร ยูเป็นแค่กับคนที่ไม่สนิทไม่ใช่หรอ เราสนิทกันจะตาย ไปเถอะอย่าเล่นตัวเลย This is the play out again. What are you doing? Just go get her. And apologize properly. God damn. I love those spoons. I really, really like those spoons. For soup, for yogurt, even though that's technically what they're meant for, I just love it. Everything about it. The way it curves at the end, everything. Wow. I love it. คุณหนึ่งช่วงนี้คุณหนึ่งได้เจอกันหนึ่งบ้างไหมคะ ไม่อะทำไมเหรอ แม่ฟ้าโทรมาเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้อันหนึ่งไม่ค่อยกลับบ้านเขานึกว่าคุณหนึ่งอยู่กับอันหนึ่งซะอีก ไม่ได้อยู่กับเรา ไปติดเพื่อน แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เรากับเชษดูอยู่ ติดเพื่อนเหรอคะ เพื่อนที่มหาลัยเหรอ แล้วเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ใจเย็นๆ เด็กเพิ่งเข้ามหาลัยก็อย่างนี้แหละ สังคมเปลี่ยน ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวเราแจ้งข่าว Acting like you care, parenting from afar. Okay, bitch. Okay.
อันหนึ่งไม่ได้ไปเที่ยวผับกลางคืนแล้วใช่ไหม น่าจะไม่แหละครับจู่ๆเพื่อนกลุ่มนั้นก็ไม่กล้าเข้าใกล้อีกเลย ไม่รู้ทำไม ถ้าเป็นคุณหนึ่งจะทำยังไงครับ หนึ่งจะตัดไฟตั้งแต่ต้นลม เชษ ครับ เปล่า พูดต่อสิ แต่ช่วงนี้หนึ่งเขาไปสนิทเพื่อนอีกคนหนึ่งแทน เพื่อนอีกคน หมายถึงตัวเองหรือเปล่า เมื่อวานเห็นไปเดทกันที่ห้างมานี่ ไม่ใช่เดทนะครับ Even ผม if แค่ it ไป was เป็น a เพื่อนหนึ่ date, ง so เขาเฉย what? แน่ใจนะ แน่ครับ กว่าหนึ่งจะหายโกรธผมที่ผมพาคนหนึ่งไปที่ผับวันนั้น ผมแทบแย่ แล้วเพื่อนที่หนึ่งไปสนิทอีกคนเนี่ย ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงครับ ชื่อ คุณหนึ่งจริงๆด้วย สวัสดีครับอาจารย์ จ้ะ งั้นผมขอตัวนะครับ กำลังอยากคุยด้วยพอดีเลย นั่งสิ สบายดีไหม ที่นี่กำลังหาอาจารย์พิเศษ อย่างคุณหนึ่งเนี่ย ถ้าลองยื่นสมัครทางคณะอนุมัติแน่นอน สนใจไหมคะ ไม่เอาอ่ะ เราไม่ชอบเข้าออกงานตามเวลา แต่อาจารย์พิเศษไม่ต้องเข้างานแบบอาจารย์ประจำหรอกค่ะ ก็ยังไม่ชอบอยู่ดีอะ แล้วเป็นไงมาไงอะ She keeps seeing you with different women every motherfucking where. I know he just grabs the hand of the person closest to her, like, yeah, bitch, okay, you moving on, I'm moving on. What? Is it the same person? Bruh. เราไปคุยกันที่อื่นดีกว่า ที่นี่คนเยอะอะไม่สะดวกเลย ไปสิ จะได้แนะนำหัวหน้าภาคให้รู้จักด้วย How can you be ignoring this again? ใครอะสวยมากเลยอะ The bitch is losing her last time. Stop it. Know your role. How are you still doing this to her? She told you that she loved you, that you're her dearest, and you're still out here acting like a child. นี่คุณหนึ่งจะไปเป็นอาจารย์สอนพิเศษเหรอคะ เข้าใจนะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะอดทนอยู่ในกรอบได้อีกไหมอะงานครูมันหนักนะตัวเล็ก ให้เขาไปสู้กับเด็กๆสมัยนี้แค่คิดก็ปวดหัวแล้วไม่เอาอะ แต่คุณหนึ่งไม่ใช่คนที่จะมานั่งนอนแบบนี้นี่คะ ไม่เบื่อเหรอคะ เบื่อสิ เบื่อมากด้วย เขาใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อประชดย่าทำไมก็ไม่รู้ เสียเวลา มันผ่านมาแล้วนี่คะ คิดได้ตอนเนี้ยสำคัญที่สุดละ ขอบใจนะ ขอบใจ แต่ว่าเสียดายจัง คุณหนึ่งเล่นปฏิเสธไปซะทุกอย่างเลย ความสามารถก็เยอะ เสียดายของอ่ะ ที่จริงแล้วเขาอยากเปิดแกลเลอรี่เล็กๆอะเอาไว้ให้ศิลปินเนี่ยมาโชว์งานศิลปะ แล้วก็เปิดเวิร์กช็อปศิลปะ ดีเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวสามเป็นคนหาสถานที่ให้นะคะ คุณหนึ่งคิดไว้บ้างหรือยัง ว่าอยากได้ตึกกี่ชั้น ที่เขาอยากได้พื้นที่กว้างๆ มีพื้นที่สีขาวเยอะๆ แล้วก็มีพื้นที่ที่ให้เขาแบ่งเซกชันไว้สอนงานศิลปะ สอนวาดภาพ อ้าวในเมื่อกี้คุณหนึ่งบอกว่างานสอนมันเหนื่อยไงคะ มันไม่เหมือนกันนะม่อน เขาอยากสอนแบบมีแพชชั่น เขาไม่อยากสอนแบบต้องมาเคี่ยวเข็นนักเรียนอะไรแบบนี้ไม่เอาอ่ะ น่าเบื่อจะตายอย่างนั้น ดีเลยค่ะ งั้นตอนเปิดแกลเลอรี่สามจะพาเพื่อนอินฟูมารีวิวลงโซเชียลให้ถล่มไปเลย จริงค่ะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ เทรนด์งานศิลปะงานคราฟต์กำลังเป็นกระแสวันวานน่าสนุกดีนะคะ ดีจัง คุณหนึ่งได้ทำอะไรแบบที่ตัวเองชอบสักที ดีใจด้วยนะคะ ขอบใจนะ
เป็นยังไงบ้างคะ คุณหนึ่งชอบไหม สวยเนาะ3 เก่ง จ้า แล้วเด็กอันหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะ Your girl ไม่รู้สิ ไม่ได้คุย เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ เปล่า เด็กเพิ่งเข้ามหาลัยนะ ก็เลยไปสนิทกับเพื่อนที่มอ ก็แค่นั้นเอง แล้วคนหนึ่งรู้สาเหตุที่เด็กอันหนึ่งตีตัวห่างจากคนหนึ่งไปหรือเปล่าคะ ตัวเล็ก จะพูดอะไร 3 แค่เป็นห่วง ว่า ฮะ ใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวเรารีบไป โอเคไหม ทำตัวแบบนี้ไม่สม นั่งตบ ปกติแฮงเอาท์กันอยู่2 คนเหรอ เปล่าค่ะ ปกติจะมีโฟกด้วย แต่ว่าเรียนคนละคณะ เวลาว่างก็เลยไม่ค่อยตรงกันนะคะ นี่เป็นทอมใช่ไหม ชอบผู้หญิงใช่ไหม ไม่ใช่ทอมนะคะ You're not? หนูเป็นเคลียร์ Okay. มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่เหมือนนะคะ เช่น อันหนึ่งมาได้ยังไงเหรอคะ อ๋อ พ่อเราเขาโทรหาอาน่ะ บอกว่ามีธุระจะคุยด้วย ก็เลยนัดมาคุยที่นี่ อ้าว นี่ยุ้ยใช่ไหม เห็นเชษเล่าให้ฟัง ใช่ค่ะ เพื่อนเราเหรอ มากกว่าเพื่อนค่ะ คุยกันอยู่ แล้วนี่เรียนคณะเดียวกันเหรอ ใช่ค่ะ แล้วนี่ไปสนิทกันได้ยังไงเนี่ย ตอนรับน้องอะค่ะ แล้วก็อยู่ชมรมเดียวกันด้วย เราก็เลยยิ่งสนิทกัน แบบนี้นี่เอง ว่าแต่เราเถอะ เป็นยังไงบ้าง หายหน้าหายตาไปเลยนะ ก็ดีค่ะ มียุ้ย I'm good. You How and sure you Mary. got? She helps me with everything. Oh shit! I love her though. I swear. ก็ดีแล้วนะ ถ้าจะคบกันแล้วพากันเรียน อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ แบบนี้น่ารักเดียว ไม่ต้องห่วง She said, whatever two of you think you're about to get into, I think they're cute. Okay. She said nothing you can do. Okay, can match up to what we've done. Oh, it's cute. It's cute they got herself a little friend. She's adorable. นะคะ Oh shit. อันหนึ่งเขาเรียนเก่ง จริงๆ เราก็เรียนเก่งกันทั้งคู่ เก่งจัง นี่อาไม่แปลกใจเลยนะ ว่าทำไมอันหนึ่งถึงเลือกคนนี้ Because now she knows they're just friends. อาจจะได้ไม่ห่วง The reverse psychology is crazy. ยังไงอาก็ฝากอันหนึ่งด้วยนะ ได้ค่ะ Not I could steal your girl, not. Not I could have the girl you're trying to make me jealous about. Not. Oh my God. ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ And calling a nun's bluff. งั้นนั่งคุยกันไปก่อนนะ เดี๋ยวอามา
ทำตัวแบบนี้ไม่สมกับเป็นคุณเลยนะ แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง Relax นั่งตบมือยินดีเหรอ ที่ผมเรียกคุณมาวันเนี้ยให้มาช่วยห้าม ไม่ใช่ให้มาส่งเสริม หนึ่งก็ไม่เห็นว่ามันจะเสียหายตรงไหนนี่ น่ารักดีออก นั่นทอมนะคุณหนึ่ง ลูกผมคบทอม แล้วยังไง หรือว่าต้องให้คบกับผู้ชายแล้วพลาดทอง คุณหนึ่ง หนึ่งกำลังเปรียบเทียบให้คุณได้เห็น ว่าการคบผู้หญิงมันไม่ได้มีอะไรเสียหายเลย อันหนึ่งควรมีอิสระในการเลือกใช้ชีวิตของตัวเองนะ I think he would be upset if she was คุณ dating ไม่เข้าใจ anyone ปัญหาตอนนี้คือ ผมรับไม่ได้ที่ลูกผมผิดเพศ ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องมาเกิดกับลูกผมด้วยอะ That was wrong คุณหนึ่ง คุณช่วยไปบอกอันหนึ่งให้ทีได้ไหม ว่าแบบนี้มันผิดปกตินะครับ ช่วยผมหน่อย Yeah you're asking คุณก็ไป the บอกลูก wrong คุณเองสิ person อันหนึ่งฟังคุณ ผมอยากให้คุณพูด ไม่อะหนึ่งจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น แล้วถ้าหนึ่งตัดสินใจที่จะทำอะไร หนึ่งจะสนับสนุน แล้วถ้าคุณอยากสนิทกับลูก คุณต้องเคารพในการตัดสินใจของอันหนึ่ง แต่สิ่งที่คุณทำวันนี้มันไม่ใกล้เคียงเลย กับคำว่าอยากสนิทกับลูก สิ่งที่คุณทำมันเหมือนอยากผลักลูกออกด้วยซ้ำ ขอบคุณค่ะ So their psychology is such a พ่อล่ะคะ อ๋อ กลับไปทำธุระแล้วน่ะ แล้วนี่อายุเท่ากันหรือเปล่าเนี่ย เปล่าค่ะ หนูเด็กกว่าหนึ่ง แล้วอันหนึ่งอายุเท่าไหร่เหรอคะ 36แล้วน่ะ โห ไม่เหมือนคนอายุ 36 เลยค่ะ เหมือนไม่ถึง 30 ด้วยซ้ แล้วคิดว่าอายุเท่าไหร่กัน ำสัก 20 ต้นๆมั้งค่ะ Oh, stop lying. She can't be 22. Not out of any disrespect, because Faye's gorgeous, but she just has too much presence, too much power, too much elegance, too much daddy to be confused with 22. Let's be very for real, okay? The most you can do is 27, 28. All right? Come on now. เหมือนจะเป็นพี่สาวมากกว่าคุณอาซะอีก Who you ถ้าอย่างนั้นเรียกพี่ก็ได้นะ She looked at us and goddamn. ไม่น่ารักเลยนะอันหนึ่ง ไม่น่ารักก็ไม่ต้องรัก ขอโทษนะคะ อันหนึ่ง Sam คุณหนู was นี่ so น่า serious. กลัวเหมือนกันนะคะเนี่ยอย่าทำกับสามแบบนี้นะคะสามจะเป็นเด็กดี She said do what? Do anything. เด็กอันหนึ่งนี่เก่งเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้คุณหนึ่งเป็นแบบนี้ได้ เป็นยังไง ชี้ ขี้หึงอะไรตัวเล็กพูดมั่ว ยังจะมาปฏิเสธอีกนะคะ เล่นหวานเสน่ห์ใส่เด็กยุ้ยซะขนาดนั้น ป่านนี้เด็กนั่นคงใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแย่ละแล้วคุณหนึ่งไม่กลัวทะเลาะกับอันหนึ่งหรอคะ They're already in a fight. เดี๋ยวเย็นนี้ก็รู้เรื่องเองแหละ Oh, so you're provoking her so she'll come back to you? Jesus Christ. Okay. Like, in some sense, I don't know if Anang consciously did it, but maybe her subconscious knew that if she showed out, like went out partying, like Kanang would hear about it and be moved to intervene. Just the exact same thing, just paralleling each other left and right and back and forth. คุณหนึ่งคะ มีแขกมาหาค่ะ แกงเสร็จพอดีเลยค่ะ แต่ป้านี่มาทำต่อหน่อยนะคะ ค่ะคุณหนึ่ง ตามอามานี่ What
วันนี้หนึ่งจงใจโปรยเสน่ห์ใส่ยุ้ยต่อหน้าเขาชัด หรอ นี่อาทำแบบนั้นเหรอเนี่ยไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย ๆทำไมคะ ปกติหนึ่งไม่ทำอะไรแบบนี้นี่ แล้วรู้ได้ยังไงว่าไม่เคยทำอาจจะเคยทำแต่หนึ่งไม่รู้ก็ได้นะ ทำไมเป็นคนแบบนี้ จะว่าไปนะ ว่ายุ้ยก็น่ารักดีนะ แต่ยุ้ยชอบเขา เดี๋ยวก็รู้ว่าหลังจากนี้ยังจะชอบเรา I can steal your side chick. I can make your side chick my side chick. Oh shit. She said we'll see if she still likes you or not after I'm done with her. Like, what the fuck? It's so much self-assurance. Holy shit. หนึ่งคิดจะทำอะไรกันแน่ เขาไม่เชื่อหรอกนะ ว่าหนึ่งจะมาสนใจยุ้ยจริงๆอะ คิดว่ารู้ใจขนาดนั้นเลยเหรอ เขายิ่งกว่ารู้ใจอีก เขารู้ทุกเรื่องของหนึ่งนั่นแหละ หรอ ใจร้าย She is being mean, honestly. Like, after everything, like, you started this shit, like, you were wrong. She was just showing you a little bit of a lesson. Like, you're just supposed to take the lesson with some humility and grace and chase the girl and buy her flowers and give her kisses and pet her and treat her really nicely for a while. Like, you're not supposed to call her bluff. God damn. Let a nun have this. ทำไมถึงต้องทำร้ายจิตใจเขาขนาดนี้ด้วย ทั้งๆที่เราสองคนก็ เราอะไร She said, what do we do? I thought you couldn't remember. Fatty. หนึ่ง เราสองคนมันทำไม หนึ่งก็รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร แล้วระหว่างเรา มันมีอะไรเกิดขึ้นด้วย Interesting. So we went from Khun Nueng denying their relationship to Khun Nueng pushing for Nueng to recognize that they have a relationship. Look, you pout with your หนึ่งไม่ eyes. แฟร์เลยอะ ดูทั้งรู้ว่าเขาไม่มีทางชนะ ทำไมไม่หึงเขาบ้างอะ ถ้าเขาหายไปควงใคร หนึ่งก็ไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ปะ รู้ได้ยังไงว่าไม่รู้สึก เรารู้ได้ยังไงว่าไม่หึง Thank you. Gave the girl the small gift like I was jealous. Thank you. Tao mày hiểu rồi. So cute. ป้านิ่มไปพักเถอะค่ะ เดี๋ยวหนึ่งจัดการเอง ค่ะคุณหนึ่ง นั่งสิ I'm just gonna mute it because the copyright is insane. Khun Nueng likes to watch Nueng eat. I just haven't found out why. I mean, the kinkier reason would be that she likes to see her face in pleasure, but the simpler reason would be that she just enjoys taking care of her.
วิธีแสดงความรักมีเยอะแยะไป อย่างทำกับข้าวให้กิน Sound like she was saying, for example, what we did. She ended up in cooking. อาหมดไว้ที่จะทำอะไรแบบเด็กๆแล้วนะ ให้ไปตามหึงตามหวงเนี่ยมันไม่ใช่อาอยากอยู่แบบสบายใจ ชอบก็อยู่ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรมองหน้าอาทำไม มีอะไรสงสัยอีก อันหนึ่งรักเขาจริงๆเหรอ ที่ถามเนี่ย อยากได้คำตอบ หรือว่าอยากให้อาพิสูจน์ I mean, both, you know what I'm saying? Like, give me the answer and then prove it to me, you know what I'm saying? Like, what are we doing here? Come on. แล้วถ้าเขาอยากได้ทั้งสองอย่าง Okay. Because I was joking, but also, fuck it. I am the Black Whisperer, okay? Oh. Okay, because I think I'm blushing now. Holy shit. Okay. All right. ได้ แบบนี้พอจะพิสูจน์ได้ไหม Nah. You gotta do a little bit. ยังไม่ได้ค่ะ Where's... But also notice Khun Nueng did not say it. Khun Nueng still seems to be allergic to saying I love you. Well, why? Wherefore? Why? Wait. Did I... She hasn't said it yet, right? Or am I forgetting something? Because, like, I feel like... Nah, she hasn't said it. Or has she? I've watched the scene where she was helping Anung steady and she thought Anung was asleep and Anung just heard it, right? But I don't think she's ever said it to her face, right? She's never said it to her face. Like, why are you allergic to saying I love you? They're attached to charm? Jesus, okay. คิดถึงอันหนึ่งจัง คิดถึงแล้วทำไมไม่มาหา Daddy Khun Nueng. ที่อันหนึ่งยังไม่โทรหาเขาเลย ช่างมันเถอะค่ะ ตอนนี้เขาอยากสนใจแค่อันหนึ่งมากกว่า She said, come here. ดี จากนี้จะไม่มีการรีเซ็ตอะไรใหม่ทั้งนั้น
please, dear Lord. คืนนี้หนึ่งจะรู้ ว่าอารักหนึ่งแค่ไหน I'm just now realizing how big his head are. Especially in comparison to Yoko. That's actually crazy. นี่อันหนึ่งค่ะ Okay. Well, I think that's it for episode. Okay, so นี่อันหนึ่งค่ะ we went from nothing to like 3 in a row. Okay. Alright. Okay. Alright. So this has been my reaction to like the series episode 1. Things are happening and it's been crazy. It's been an episode of psychological warfare and emotional torment and reconciliation, and it's been a whole thing. Okay, if you have enjoyed my reaction, hit the like button, leave a comment, tell me what you thought, hit the subscribe button so that YouTube can notify you every time I upload a new video. And without much ado, I will see you all later. Wow.